Leitungin haksatna lam manawhin om hi ta mah leh, ama thu tawh a nungta, ama deihna bangin a kalsuan nang le kei a dingin ah, i haksatna, i suangtum pen zong kibang kei kha mah inteh. Ahi zongin ah tua suangtum a sat nen zo sek tawh a kibang Pasian kammal ahihna, Pasian in ah sepzawh loh nei lo ahihna, ama kammal tungtawnin ah i zak khak manin ah zong kammal a nei i biak Pasian in ah minthanna le vangliatna, ukzawhna khempeuh tang tawntung ta hen. I vekin dingto in ah Pasian Lai Siangtho, Pasian thubu a cih, Tedim labu mate, Tedim labu pi tua i vekin sakhawm ding in ah, tua i man ciangin ah hun a thungetna nei ni. Vanglian kong biak uh Topa Pasian, ka neih uh Lai Siangtho kote dingin a manpha pen Lai Siangtho bu ahihnate hangin ah, a nei Topa nangmah min kong phat uh hi. Minthanna le vangliatna, ukzawhna khempeuh nangmah kong pia uh hi. Vanglian Pasian, tuni-in ah na kammal ka zak mah bang un ah, nangmah thu a ngom lo mite, nangmah thu a don lo mite, a lauhuaina Topa Pasian meikuang tawh kibangin ahihnate Topa nangman hong phawksak a, tua mah bangin Topa Pasian nangmah kammal thudon lo mite Topa, nangmah in a hong thudon theih nadingin Topa kote sungah ka om khak uh leh zong, nangmah Pasian Kha Siangtho in nangmah thu a don zo dingin Topa Pasian a lamdang takin nangman mihing lungsim hong ek inla, nangman hong makaih ngiat ta in. Bek tham loin Topa Pasian, leitungah, leitung mite in a ka ngaihsutna uh ah Topa, leitung in haksatna lam manawh in Topa Pasian, gal le sate tawh Topa kidiah in leitung a om laitakin ah, Pa Pasian, nangma kammal in ah kote a dingin ah lam hong lak Topa nangma kammal ahihnate le Topa Pasian, kote a dingin ka paina lampi uh ah hong khak suangtumpi Topa, ka haksatnate uh khat le khat kibang kha lo ding hi. Ahi zongin Topa, tua hong khak suangtumpi a san nen sekpi sangin zong Topa Pasian, nangma kammal a khauhzawknate tuni-in ah Topa Pasian, a thakin nangman hih munah hong kikhawm mimalte tung hi ta leh, na pawlpi mikim tungah Topa Pasian, online pan hong ente tung ahi zongin Topa Pasian, a lamdang takin Topa, nangma kammal i Topa a sep theihna, ngamtang ahihna, nangma kammal nasepnate a lamdang takin Topa Pasian mimal tungah nangman hong tungsak ngiat inla, haksatna kote i gelna, kote i hih zawh loh, kote i sep zawh lohte a sem zo, na khempeuh a sem theihna kammal ahihnate Topa Pasian nangman a thakin a mimal tungah hong tungsak inla, tuni-in a lamdang takin a Topa Pasian nangmah hong um, nangmah hong muang, nangmah hong bel na tate tungah vanglian Pasian Topa nangmah in a thupha hong piaksakin, damlo a hong pai mite, zawngkhal mite tungah damna thuphate hong piaksak inla, Topa Pasian lunggimin Topa lungmang mite tungah nangman lungnop tawldamna hong piaksakin, lam kikhak mite tungah lam kihonnate nangman hong ngahsak ngiat ta in ci-in na mainuai thu kong ngen uh hi. Tuni-in Topa Pasian biakpiakna hunte sungah nangman hong kithuahpih inla, a kisa ding late hi ta leh, nangma thu nungta tungtawnin a kihanthotna a neih nadingte hi ta leh, Pa Pasian nangman hong ompih inla, nangmah tawh kinaizawkna, nangma deihna bangin ka gamtat zawh semsemna nong suahsak nang, ka hun ka vai khempeuh a kipatna laizang a tawpna dong nuam takpi in nong kalsuanpih nang lunggulhin Jesu min suangin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Dam ei, i vekin ah tu kik ni maw, i hunte a banzom in ah, bulletin bangin ah banzom in ah nong pai nang un ah hong thum ing ei. Khristiante nuntak zia ding. Na ki-itnate uh lungsim takpi tawh hisak unla, a siate mudah-in a hoihte lenkip un. Unau ki-itna lungsim tawh nei unla, khat le khat kizahtak bawl ding lamsang kidem un. Thadah kei unla, nakpi takin na sem un. Lawp mahmahna lungsim tawh Topa na sem un. Lametna na neihna hang un lungdamin om tawntung unla, lungkhamna na thuak uh ciangin lungduai-in thu na ngen tawntung un. Khristian thupite uh a kisapna bangin na neihsate uh na hawm unla, zin le leng na dawhsia mite na hi ta un. No a hong bawlsia mite Pasian in thupha a piak nadingin thu ngetsak unla, tua bang mite samsia loin thupha pia zaw un. A lungdam mite lungdampih unla, a dah mite dahpih un. Mi deidan loin a kibangin en un. Kipasak loin minelte tawh kikhawh thei unla, kitunsak se kei un. Midangte gitlohnate thukik kei unla, mi khempeuh in hoih hi ci-in a ngaihsut ding bangin gamta un. A hih theih laiteng mi khempeuh tawh na kilem thei ding un hanciam un. Note aw, na hehna uh kuamah tungah thukik kei unla, Pasian thukik dingin koih lel un. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah, keimah in amaute tungah ka thuk ding a, midangte a gimsak bangun ka gimsak ding hi, Topa in ci hi, ci-in kigelh hi. Tua ahih ciangin Lai Siangtho sungah, late uh a gilkial leh an na pia un, a dangtak leh tui na pia un. Tua bangin na gamtat uh leh amaute maizum nadingin a bawl na hi uh hi, ci-in a kigelh bangin gamta zaw un. Tua ahih manin gitlohna kizosak kei unla, a pha gamtatna tawh gitlohnate a zo na hi ta un. Amen. Sungpiam nai nei ni. Itna, vangliatna, minthanna tawh kidim kote kong biak kong pai siangtho vanglian Topa. Lungdam lua ung ei Topa, kal khat sung tawntung ka hihna bangkim ciat pan hong cing hong kemin. Tuni Nipi ni siangtho ni na biakbuk siang ta bang nong kaikhawmna tungah lungdam thu hong ko masa ung. Kong paipih ka khialna ka mawhnate hong maisak ta inla, Topa, tuni nangmah in nong piaksa leitungah sepna bawlna panin ahi zongin Topa, ngahna tuamtuam panin ahi zongin nangmah kiangah kong kenkhiat uh Topa, sumpite a siangtho a namtung sansak ta inla, a kizat a kizekna zong Topa, nangma gam le nangma lei a ding a kizang a muibun sum le paite hong hisak ta in. Topa, gam mial a dingin Topa hong kipiakhiate ahi zongin Topa, nangmah in dawimangpa gamsat khamin ah Topa, nangma Pasian ngam a tangzaina nong suaksak ngiat ding in na khut kuat muanhuai suak kong ap kik lai uh hi. Tua bangin Topa hong piakhia innkuan le mimalte tungah zong Topa, nangmah kibangin thupha hong piaksak ta inla, nangma nong kamciamsa mah bangin vantung kongkhakte hong in ah nangma thuphate ka muhna nong hihsak ngiat ding unin, hih sumpite, sawm a khatte, ka mial nasepnate khempeuh a siangtho a namtui nong san ding unin, Topa Jesu khat bek min suangin na khut kuat muanhuai suak kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Media te ready lian nai lo ahih manin ah ding pak i dam tek hia? Kikhop kipat ma deuh a guah hong tam kei mawk in ah, guah nel khawng na om khak uh leh laidal khawng tawh na kinul ngawp vo. Tu laitak nap khawng tui thei ziauziau ei ciang maw? Maitang thak lengla, Pa Hau Mung ten te kiangah amau zin nei uh in ah, a Pa Mung le a Nu Dim maw? Nong ding zo uh diam? In ah, a Nu Dim in ah, a Nu Dim in ah teci panna nei nuam in ah maw, tua amah a mai-ah hong pai ve Nu Dim. Tua lo a dang lengla dang om hia? Khutbetna tawh muak zei a ni. Indianapolis i khuavengte hi. American a nih vei nai tai. Halleluiah. Thum vei kong paina. Tutung bel hong pek ta kei leu cin zong lutte ta ding a tung lamto ding ina. Tua hi na. Hi mai, teci panna ci ciang ko pawlpawl pen minute 5 tawh kingah lo maw? Minute 5 tawh kingah lo hi na. Hun zakte tungah minute 5 ngen dih lele. Tua hi na, a hiang na khempeuh pen Topa in ah, tampi gen zong in ah, amah i Kha Siangtho genna om kei le bel kuaman ngai nuam khol lo le cimtak e. A hiang in ah Kha Siangtho om a, ahi le bel a sau zong a, a tom thei thei a, men za thei dih e maw? Tua ahih manin Topa Kha Siangtho i lungsim tek ah a om nadingin thu ngen cian hi maw? Lungdam ei. Kei bel ka lawmpa hong lak ning ka cih le, tunin lak kei ning zania. Inn thunget a hong pai tengin hong muhsak khin lel Nu Cin. Amah tawh paikhawm a, hih bangin ah teci pang a hong zuih theih nadingin ah, nakpi takin ah nupite in ah thunget kisam ei. Maw, Amos a lian 3 a neu 3. Mi nih lungsim kituak kei le koici bangin a khualzin thei diam ci. Nidang lai tuma kum tampi lai na leipi pawlah hih tengah Joseph, Mary te maw, na dong leucin khat zusai pai, khat biakinn pai. In a hiang Topa in ah, hih America hong paipih in ah, Nakpi takin ah ka nuntakna uh ahi zongin a thakin a lamdang in ah piang le chem maw, kikhelna hong pia hi. Tua pen tamate a Kha Siangtho nasepna le Lai Siangtho Topa vangliatna hi ci-in ah Topa tua hong teci hong pang nuam ing. Ka lawmpa pen zanin zong gen khin in ah, amah pen a ling ta, a Jesue, a ling deldel hi in ah, cikta si ding a ya ci-a, ko ka siamungte bangin ko pai na ci leh zu lei hi phot ahi ve. Tua tawh ka pantah to hi in ah, ka pantah to ci cia zu dei lo maw. Tua tawh biakinn ut le ut ta kei le zong ka tutsak a nam venvan mah tawh tu hi lele. Hih tangah a nam venvan khawng a tu neu lo kisuang kei vo. Topa in ah no tungah a bang a nam venvan bek a mut ahi in ah no pen hong it ahi ve maw. Halleluiah. Aman bang ci hiam cih leh, kei ka lawmnu pen a sin letlet tawh ka hong ginte melu ci. Ci nawk a daw ci. A yeh ta a cei de su daw ma tua bu lep cia ma ma pa bu ci. Tua ciangah siate na bang ci hiam cih leh, ma ho bu hi kei, tua bang hi kei ci na sim piapia lele. Tua dan in ah amah i zu nek hang tawh vantung gamah a pai lo ding hi lo in ah, Jesu hong pan a san kei leh a pai lo ding lele. Telsiam ni maw. Tua hi in ah zato hong lum in ah, hong gim mahmah in zato lup ciangah a sin teng khempeuh pen a keusa hi in ah, tua a keusa pen amau a nom ding a ci ni. Hong bawl khit ciang a sin nom tai ciamah ni 20 sung hong dam in ah, zu na ne ken ci. Zu na ne ken ci ciang amah pen zu hong ne sim. A nek sim ciangah a natna hong suak kik in ah, a lang khang in ah, a si ding hong kithawi leuleu. Tua ciangah zato nih vei pai. Zu na nek le si ding hi teh ci. Nang bang duh ci, zu duh. A ken zu hong pe zo nawn lo ding, nang si ding na hih ciangah. Metua duh maw, Horlicks duh maw, Milo duh. Milo na duh leng bawlsak ding ci-in a ken ka bawlsak leh, ka piak leh, ka lu tungah hong phih gawp ahi ve. Ka lu tungah Milo bek vom deda in ah, na kheh lua, si suk o. Ci mai ing, pasal si suk o, a ci a nam khau leh a yatama bo ah. A yatama meima di, ti cin su ne ti laih sama. Ka mai a si suk o, hi ta ahi ve. A zatui teng, a na teng pia suk ta hiatsan. Tua ka pai khiatsat ciang ko ka inn mai uh ka omna uh pen America a huai khat om in tua ka pai phei laitakin ah, tu laitak hun dei le pen thusuak kicinte, kamsang kicinte, Pasian aw cinte. Kei bel thusuak zot hi keng, kamsang le hi keng. Lai Siangtho sim thu ngen tua bek hi le ka nuntakna maw. Inn ah ka bil a bangmah kigen kei. Ahi hangin ah Lai Siangtho ka pa u cian Piancil sungah Hagar, Sarah, Abraham te i nuntak zia teng ka sim teng ka mitkha in ah bawl in ah ka lungsim in ah ngaihsun kik in ah Piancil a lian 16 tang 9-na pai kik inla na tekhima nu i Sarah a si pian kha ni a cihna mate. Hagar, Hagar. Aya siapa amani. ပြန်ပြီးတော့ သခင်မရဲ့အစေကို ခံပါ။ ကောင်းကြီးမင်္ဂလာပေးမယ် ci ei ve maw, nih ve puai suakna. Pai kik ding ci ciang pen amah pen tua ta bel i sermon keng in gen keng tua teng en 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 in ah pai kik ding in ah ka pasal a si khan kik ding, a mai pia kik ding ci pen haksa mahmah ei ve. A yang pai kik in, halleluiah. Pai kik in ah mai a citak a mai a de, ka lungsim a bel that nuam mahmah. Zong si suk lel le. Nga ko no sia pi le, a tama lo ci. Pa lo ma le. Ci le le. Ka mai bel tai khol ang, tai dan a kine handsome. Ka lungsim a pen i geu geu ke kai ve maw. Tua kawm kal a. Lo maw, ei pen mi hampha hiang. Kong ci khansa hiang, bang hiam ci le. I tate teng a vek khualeng ah America tunpih. Mak nih nei, mo nih la. Ma, tua bang ding pen, ka bu a pen pi song kisap ta lele ken. Tu ci leng tun khat nei kik leng 13 nei ding. Tua lai hun in ah numei bek nei in ah tu pasal nei nai lo. Nang mi nong eng mahmah ding a, mi sum tampi nei mah ta le zong a tung zo lo mi tampi om a, ei pen Pasian hehpihna tawh i innkuan a tung. Tuna, Tu pasal zong nei lai ding. Kicin tha kipia in ah. Zawt, zawt zezen, ut ta kei leng, zawt, zawt. Tua teng tawh a ka thuk mang in ah, ka piak bangbang ne in ah, zatui pia zel, pia zel in ah. Ka paina man mun ah. Kei ka paina lian pen ci leng, biakinn zingsang thungen pai, tusak. Ang en gega zel, a thei lo bang kibawl. Tua banga pai in ah, siate thu ngaisak, vakpih, kente cipang, a man hong zui, a heh suak lua ciang a nai en zel ahi ve. Tua nga a nai pen pai selsak sim zel e. A nai et ding om kei le hoih ahi ciang a man nai ngen zel e. Tua ciang tua banga ka paipihpih tak ciangin ah, Pasian hehpihna tawh a ci hong dam peuhmah in ah, siavuanten counseling hong bawl zel in ah, hih banga na pasal a ling lanlan pen nang koici bangin ah hih na hiam hong cih tak ciangin ah, ka hih zia teng a hun maw, အရက်သမားတွေရဲ့ဘဝဟာ သူ့အချိန်ကို သောက်မယ့်အချိန်ကို နည်းနည်းလေး ရွှေ့လိုက်တာ။ ရွှေ့လိုက်တာ ဒီအချိန်မှာ သောက်ချင်တာပေါ့နော်။ တခါတော့ မသိ နည်းနည်းလေး ရွှေ့လိုက်တာ။ Tua dan a bawl ing, tonpih ing, Pasian thu ngaihpih ing, thu ngetsak ing, zatui pongman pia ing, an pongman in pia ing. Cin. Tua teng tawh amau lamdang sa in ah counseling bawl den in ah, Topa hehpihna tawh, mate. Khual ka zin ciangin ah, teci pangin, tun zong bia nam lai ding ahi maw, ci ka hi. Bang hiam cih leh, a zu hang bel ne nawn lo in ah, bia dawn thei. Ahi, a bia sungah zong zu om hi ve, oh, a ci ka hi ve. Khatten ငါတို့ အရက်မသောက်ပါဘူး ဘီယာပဲ သောက်တာ ci zen ahi ve. Hih tengah zong bia a tauh om leh, ဒါ ဝိုင်ပဲလေ စားကောင်း ချတဲ့လူများ ရှိခဲ့ရင်ပေါ့။ ရှိချင်လည်း ရှိမှာပါ maw. Kimu lo, kithei lo. Ahih manin ah, ei le kithei mai ni mate. Hi in ah i hih zawh het loh khat pen bel Pasian ap leng. Mate 11:28na sungah, ka huanthoh teng a gik mahmah kei kiang ka puak venvan pen Topa kiang ka ap khit tak ciang ka va nakzan mahmah in, Topa aw, ken hih thei nawn lo. Kei a hih thei mahmah lo. Topa nang hong khel lo a ci a ka ap khit ciang ka van la zang in ah, Topa in zong hong khel takpi hi. Tua in ah hih tengah haksa gentheihna a thuak, no i si le sa deihna, na zongsatna uh, na taksa uh deihna luat, hih nekna, dawnna, kunza, khaini a kipan zute a tuamtuam i zongsatna khempeuh pen ei thu tawh pen i thagum hatna tawh kizo lo ahi ve. Pasian mah ap leng Topa in ah zawh loh nei lo, misisa a thosak kik Topa ahih manin tua pen teci a pang nuam hi mai ing ei. Tua hi in ah Kawlgam ah i ပုဒ်မ 420 a cih pen lenglem uh hi in ah. Tua pen Lai Siangtho mun sungah ka teci pandetna, 1 ယောဟန် အခန်းကြီး 4 အငယ် 20. တစုံတယောက်သောသူသည် ဘုရားသခင်ကို ချစ်သည်ဆို tua a kiang a te a ngai lo. Kei pen gospel pai nuam, Pasian thu gen nuam in ah, khamangthang ciah dang a paipai in ah, ka pasal ngai zo kei in, amah pianthak nading deih lo in nusia leng, leina cia le ပုဒ်မ ne ထောင်ကျမှာ halleluiah. ထောင်မကျချင်လို့ ငရဲထောင်မကျချင်ဘူး ကောင်းကင်ပဲ သွားချင်တယ်။ ငါလည်း အတူတူသွားမယ် လက်ချင်းသက်သက်နဲ့ ငါတယောက်တည်း မသွားဘူး။ Tua tawh Topa in ah, tuni ciang ai le maw, hong khual, hong zinsak thei, khualzin thei zel ing. In ah, ka gen ding bel i tam lua in ah, tua ciang cin in ah, Pasian in ah, Salan Late 118na sungah mate, 17na sungah, ngap mate te, phia mu lo, pio yang me ci mate, kei si nai lo ding. In ah, tu May kha a kipan, May, June, July kha thum sung, May kha sung maw, zu sung in ah ICU li vei tung ing. Hia ka nu khawm tawh ka kiho tak ciangin ah ka ciam mai teuh, pinya kipi in ah khat le khat tua ci le bang tua ci kigengen in ah thu kingetsak zel hi ung. Bang hang a tua teng tung ka hiam cih leh, a so ah ammonia lut, a so ah a si phong, a teku, ai ciang a nak lah in ah nak zo lo, huih ngah lo. In ah ICU ka tun ni in ah, a masa ka tun ni in ah pen kei le kei mawtaw tawh pai. Hua teng ka tun ciang gim hong sa lo ai ciang a, a hih ding khempeuh hong hihsak in ah, kei a khan khat kia sungah om. Tua laitakin ah ka tha nemin kap cihtak kap hi. Oh, tu laitak kei hi tangah si lian leng pen ka pum tunga ka na khempeuh kinusia mah le dahman kizaih. Kei zong hi tangah si leng pen, a si leng ka pum lei ang kikoih ding inah ka kha vantungah pai ding bek hi a. Hih teng pen ka pai nading mun hi ta ei maw, ci-inah dah mahmah inah om. Ahi hanginah ni nih, ni thum, a thum vei li vei inah ka tun ciang pen nuamsa ta. Meh khana khana la de nong ci zen ei huate. Hote ci nuamsa mahmah, lau nawn lo e. Bang hang hiam cih leh kei la hasel lut khin ta. Mo a kipih tak ciang inah, tuni inah siapan mo kipih di la that di a cih leh, a zani inah rehearsal bawl khol ahi ve. Kei zong tua mah bangah nang ni khat ni teh hih tengah tung ding hi ve teh aw, hih tengah na pai nading mun hi ve. Nang a ding inah hih community mah teh tua, hih pawl lo ngal nang a ding om lo hi ahi ve. Tua hi ciang tua teng tung ding, oxygen kipia ding, huih dik ding. Hih teng kei tung ding, hih pana kei a si ding a vantungah kei ka kha pai ding hi cih pen kei nakpi tak ka pai nading mun tel siset ka hih ciangah lau lo hi ahi ve. Tua i pai nading mun tel siset leng pen lauhuai nading om ve lo hi ahi. A sin dim ve lepcha la ka tua ve. A yang pai nai lo bang hang. I gen khol i innkuanpihte, pasalte, i tate, pawlpi mi tam lo lai i ciangah pai nai lo hi lele. Tua hi inah. Tua bang inah ka nuntakna Topa inah hong nungtasak lai inah khualzin thei, ka pasal tawh kithuah thei inah Topa min pha ding. Ka khuamuh loh nadingin ka mit ki-at in, ka aw a suak loh nadingin ka gawl pan ki-at in, ka nungah sik tawh hong kibulh inah, tu laitak ahih leh ka khe pen taphet teng niam ahi ve. Tuk thei. Cih dan a ka om laitak hi inah, ka kol bel kibulh keng inah tuk. Tua dan ah ka lu pan ka khe dong natna inah hong tuam cip inah, ka thanem nading inah na pai theih loh nading, Pasian thu na gen theih loh nading, Lai Siangtho na sim loh nading cih dong inah, zetna, cih ni ka dia, bale zezebela wingin so khanin inah hong bawlbawl inah, tuni pen Lai Siangtho nipi nuate. Tua ni ahih mah bangin Lai Siangtho sim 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 leng bek hih sungah dim inah i genkhiat ding om hi. Kei pen kha nih kha thum sung Lai Siangtho sim nuam lo. Themkhat sim ni ci leng pen ang kha khat om ngiat. Huan e chin maw, ai ke a tuamtuam. Satan inah phone sung pan mate hong bawl ahi ve. Kei pastor hi lo. Yo yo yong ji tu i win giri te ya te te khan hi laling. Ama i nasem taktakte takha te li a tong piuh maw, hong zat hi lo inah, a tawntung a tawntung inah Topa in hong zang nuam ahih man inah, tua zetnate zong a thuak ngeingei hi ngei. Tua inah Lai Siangtho sim cih taka sim ding. Tua leh i genkhiat i teci pan di tam lua hi mai. Tua inah tuni tua tengah, tua tengah leh tua kisai Lai Siangtho nakpi tak sim ding. I sim kei leh kha nih nih nakpi tak inah hong zo. Lai Siangtho hong mah sim ding, thu mah ngen tangtang ding ci inah, tua tak inah ka thalak laitak hi. Tua ciang inah tatsat loh thungetna, siate tawh Zoom sung pan inah i hun piak zawh zahzah in ka kipiakkhiat pen i Covid matana khat mah hi inah, tua pen tha la ing. Ko a dingin, ko bang nupite pawl a dingin ah, nasem lote a dingin ah, ni khat nai khat bekbek thu ngen khawmin cinate a dingin thu ngetsak leng kei ka cidam ahi ve. Tua hi inah hih tengah a awng nasem lo na mu leh thungetna hong kihel unla, gambup leitung bup thungetna ah kipawlkhawm ni cin tua zong hong gen nuam ing. Tua hi inah nisimin ah, Pa tawh kiho den inah nisimin Lai Siangtho sim leng kuamah inah hong zo lo hi. Tua hi ci mai ni, tuni bel siapa mi nga tawh tai zing hong seng hong deih nawn kei mai nu cin tua teng ci. Kei bel mi tampi lakah zong a teci pangpang nuam zong hi khol keng, hong sam ve ua nei nua kong khang kiu ding inah, nai khat bang pau zo kai ve. Tuate a ut hi ta. Tua hi inah kei ka tat dan tua bang hi zaw inah, bang ci ding a, ya te ya haw la hi se lo. A ya ka nuntakna sungah ka tuahnate thu tawh teci a pang a, ka khualzinzinna munah, bang ci ding a, Topa in a sawlna munmunah a pai hing. Georgia khawng, Maryland khawng, Tulsa khawng, a line lotna deuh a en leng bel. Ka teci panna pen tua ciangciang khawng hi lele. Cici cece zong hi kei e. Na khempeuh a gik van i pen Topa sung mah i ap ding mah tawh. Tua ang taitun nuam le ang no bangci le a thang pe nuam a ka nuntakna ka tuah khakte. Tua ciangin ah i pasalte zune a om a, bangci le a zongsang lua a om le zong na nusia kei unla, kamzol khawng na hopih den lel unla, na pampaih se dah unla, na kih se dah unla, thu na ngetsak unla, an mah a lim mah na nek bang na ne khawm unla, na tonpih khawm unla, aw nem tawh na zol leu cin amau zong a tua a ut a, a kinei zong hi kha ding ahi ve maw. Tua ahih manin tunin ka lawmpa kong tonpih, kong pai ma pen bel ka seih tu e. Ka lungsim suak ta luai ciang a, ka teci pan ding pen tua hi khol lo ahi ve. A hiang tunin pen tuate ciang pang hi ziau nge. Kei a bel ka teci pan ni tam luai na hiang, tuni a ka teci panna ka lawmpa tungtawn a ina, bangci dia, ngai i ciang a, it i ciang a, teek kuan guai kuan khawng a, lum na tuam sat cih khawng kideih lo. Ka muhmuh tak ciang tuate tungah tha va pia ina, tuate tungah bangci dia thu gen nuam hi ngei. Kei a ding tua ka tuahtuahna munah kei tawh a kituak ding mi om a, kei a huai om le zong pen taitun maw, tua bang dan hi. Ina, Cuaipa Sang ti ahi lo nading a, ahi. Cuaipa Sang ti ci ciang ina, no khangnote kiang tuang gen leng, no pen za thei lo di, khansa lo. Ina, lawi kiangah guitar va tum di, a luan ta chin hi le amau khansa lo. Tua hi tak ciangah no le no khangnote kiangah bel ken tua bel hong gen hi keng ina, hih tengah a zuaitu khawng om zenzen a, zunete zi khawng na hih khak uh a, a lung a thabei, a lungnem cih khawng na om zenzen uh leh kei kiang dong lel unla, thu ngetsak ning ina, na tatdan ding uh hong hilh ning. Tua teng na thuak zawh kei uh leh phone sungah ahi zong ina, online sungah ahi zongin, hong lut dada ding ina, piattana tam lo ding ahi ve maw. Tua hi ina, tua teng ci mai ni, kei ka nukhawm tawh keu ka lungkim. Topa thupha i kong pai khak maw, lungdam ei siapa. 5 minute cawh tawh bila. Tha ngah peuhmah ngei na dim. Topan dam siangthona hong pia hen a, a gam a ding zong zang semsem ta hen o. Mi lungsim i zawh nadingin ah, i nuntakna i gamtatna mah in ah mi lungsim zo pen hi cih tuni-in ah ken a thakin a tha ngai ngei. Media-te ready na hia? Ready maw? Media khit ciang a banban in a pai ni maw? Den ciang a innkuan innkuan in ah Lai Siangtho tanglot ngah a kiging khempeuh in hong zom vo maw? Hello everyone, happy Bible Sunday. Tuni ZCC Media team pan thuzaksakna le lungdam kohna teng tangko nung. Tuni Sunday School min tawh lungdam kohna ang pulak nuam ung. Siamah tuni in ah Siamah Vung Toih, leitungah Pasian in nu le pa tung sung panin ah a piansak zawh, a suahkhate a thakin ah dawn kik theihna, Pasian tungah lungdam kohna in ah Sunday School buppi haksa kan lim mahmah tawh tui tawh pia ahih manin ah amau innkuan sungah i biak Topa Pasian in ah hinsawt khansau cidamna bek tham lo in ah suahnite zong kum sim in ah a nuamzaw a hoihzaw lungnopna tawh a dawn zo den dingin ah i biak Topa Pasian in ah thupha hong piaksak ta hen cih Sunday School buppi tangin ah lungdamna ang pulak ung. Siamah Vung Toih le innkuan Topan thupha hong pia ta hen. Amen. August 16, 2022 Sport Ministry Zoom meeting tawh kisai agenda pen ZCC Sport Day vai. September ni 5, 2022 ZCC Sport Day kinei ding a, kimaw in kimawna tuamtuam program kinei ding hi. A khatna in ah volleyball hong makaihsak ding in ah Pa Mang San le Pa Thang Boih Bi, Thianlung hong makaihsak dingin ah Pa Pa Thang le Pa Thang Tawng, Khau Kisu hong makaihsak dingin ah Pa Suan Pau, papi le nupi bawlung kisuih hong makaihsak dingin ah Pa John Sian, Pa Pau Pu, Nu Cin Deih le Nu Niang Do, naupangte kimaw hong makaihsak dingin ah Lia Dim Bawi le Lia Sang Sang, nekna le dawnna hong makaihsak dingin ah Sia Pau Pi, Pa Zam Mung, Pa Dau Boih le Sia Khai Boih hi ding hi. I nek ding pen American style hot dog lim mahmah hi ding hi. Maikal ZCC Sunday School camp neih ding ahih manin naupangte paikimsak ciat ni. Camp hun sung nek le dawn, sep le bawl le thungetna ah mapang khawm ciat ni. Tuni nungen in Topa tungah lungdam kohna in pulpit pak hong suan hi. Topa in a lunggulhna bangin thupha hong piaksak ta hen. Maikal Cell Group Friday nitak nai 8 PM ah om ding hi. Lai Siangtho simkhol dingin Luka a lian 20 a neu 1 pan 27. Reminder, North Cup pen mai Saturday ni ahih manin a pai nuamte paikim ciat ni. Tuni lungdam kohna ding le thuzaksakna ding teng tua teng hi. I hunte bulletin bangin zomto ni. Lungdam, bye bye. Kuamah kiging kha lo hi ta maw? Ahi ve le. Lai Siangtho uanna nei nuam hangin ah, Sia Khai Boi, Sia Cin Cin le Siamah Cing Khek in hong huh ve vaw maw? Inah, a masa inah hih laite pen mi khempeuh in a khat ta na laksak un cih tua hong thum nuam ing ei. Inah nong ap nop kei uh leh zong kingah, ahi hang laksak limlim un ah na na simsak le cin. Ahi hang a mat pen hong ki-apte sung bek pan mat kila ding hi cih maw? Inah a khatnate pen nasia takin ah letsong pahtawina kipia nuam hi. Inah Tangka Mung mah inah ball pen hong hawmsak ve, Apollo khawng i om khak leh na khut uh na na lam un ah maw? Inah dal khat, mi khat in dal khat ta na na sansak vo. Inah hih sungah i inn panah i et kikkik ding i deih manin ah tua na na sansak hamtang un cih tua hong gen nuam ing ei. Poh 40 hi inah minute 15 sungah zo ding hi hang ei. Poh 40 hi inah minute 15 sungah zo ding. A kipan nuamte kipan thei ta, ahi zongin den ciang khat khit khat inah hih ding inah gel hang. Ball pen a pua kha loten na na, Tangka Mung khen na na la un ah, laidal khat ta na na sansak hamtang vo. Zolai thei khempeuh inah na na sansak hamtang vo. A ready ten phi ziahziah ta. A kiu khat peuh no i ut bangbang inah minpi zong kingah, min neu zong kingah. Ahi zong min kibangte pen A le B ci ahi zong inah, no i lem bangbang maw? Tua na na gelh leu cin minpi zong kingah, min neu zong kingah. Ahi theih leh hehpihna tawh na min uh na na gelh inah hong ap kik hamtang leu cin cih zong, tua zong kikhoh nuam hang ei. Laivuanna pen ol mahmah inah, a nuai-ate a man le man, ciangkang khat ngit phei ziau dih. A man kei le akkeng, ciangkang nih, akkeng hi ziau. Tua a number i tungah maw, a number i tungah na na hih leu cin. Tua le i et kikna nuam ding hi maw, a number i tungah na na hih leu cin. A man ahih leh ciangkang khat sawi ngit phei ziau dih inah, a man lo ahih leh ciangkang nih a sawi inah ngit ziau le. Cih tua zong gen nuam ing ei. Hong kikhawm thei lote na puak na bul zong kingah maw? I ngah kim nai hiam? I ngah kim leh, i ngah kim leh khatna ah Lai Siangtho pen Pasian kammal hi a, amah kicing a, nuntakna a thak suaksak hi. Lai Siangtho i cih pen Pasian kammal hi pah in ah, tua pen kicing mahmah in ah i nuntakna a thak hong suaksak hi. Nihna, Lai Siangtho sungah thu cih mun tampi ah kimu hi. Tua ahih manin tua thu cih kammal pen Pasian kammal cihna zong hi in ah, Jesu a gennopna zong ahi hi ci. Nambat thumna, mi gensiate, mi kiphasakte le mi kihisakte in Pasian thu don loin mi thu zawh thei lai uh hi. Pasian thu don loin, Pasian awlmawh loin ah, bilbil ah mi thu zawh thei lai, mi influence, mi zo mahmah thei lai bilbil uh hi ci. Lina, mi khemkhemte in khemna a thuak ding hi. Mi a khemkhemte in khemna thuak ding hi. Ngana, Pasian deihna bangin a nungtate in bawlsiatna thuak lo ding uh hi. Gukna, Lai Siangtho in Khrih, ahih kei leh Khazih upna hangin hotkhiatna a hong ngahsak thei pilna hong pia hi. Hong ngah lo na ua. Om ei, om ei. Om lua, om lua. Om luai, om luai. Gukna pai kik ni. Lai Siangtho in Khrih upna hangin hotkhiatna a hong ngahsak thei pilna hong pia hi, hong guan hi. Sagihna, mi cingtak i cihte pen Pasian na a semte ahi uh hi. Pasian na a semte pen mi cingtak ahi cihna zong hi pah hi. Giatna ah, mihingte lopa bang hi lel a, Pasian kammal ahih leh kho tawntung hi. Kuana, a khialsa in ka suak a, ka nu hong pai a kipanin a mawhsa ka hi hi. 10na, thumanna, thumanna hi lo maw, thumanna i neih theihna dingin, thumanna i neih theih nadingin i lungsim sungah cimna kisam hi. Cimna kisam hi. 11na ah, Pasian san theih biakna pen lungsim kitamzana kisikna lungsim neihna ahi hi. Pasian san theih biakna pen lungsim kitamzana kisikna lungsim neihna ahi hi. 12na, Topa zia pen heh hakin dik ngitngiat hi. Topa zia i cih pen heh hakin ah dik ngitngiat hi. 13na, Topa in eite khelhna tawh kituakin hong thuk kik a, dan hong pia-in hong thuhilh hi. Topa in eite khelhna tawh kituakin hong thuhilh kik a, dan hong pia-in hong thuhilh hi. 14na, amah a zahtakte tungah Topa itna sang mahmah hi. Amah a zahtakte tungah Topa itna sang mahmah hi. 15na, Khristian i cih ciangin Jesu pen Honpa in a sang mite cihna ahi hi. Khristian i cih pen mi khempeuh hih tuak lo hi maw? Jesu pen Honpa in a sang mite cihna ahi hi. 16na, Kha Siangtho i cih in mihing bangin nuntakna a nei, na a sem thei Pasian ahi hi. Kha Siangtho i cih in mihing bangin nuntakna a nei, na a sem thei Pasian ahi hi. 17na, Kha Siangtho in Jesu gen thute le gen dinga kisawl teng hong gen ahi hi. Jesu gen thute le gen dinga kisawl teng hong gen ahi hi. 18na, thuman taktak pen Jesu hang bekin kingah thei cih Kha Siangtho nasep ahi hi. Thuman thutak i cih pen Jesu hang bekin ah kingah thei, kinei thei hi cih Kha Siangtho in hong theisak hi. Tua pen Kha Siangtho nasep ahi hi. 19na, Kha Siangtho nasep dongtangsak lo ding, dahsak lo ding cih pen Pasian deihna ahi hi. 20na, mawhna hangin kha thu ah misi i hi a, kha thu ah mihing i suak theih nadingin Honpa i kisam hi. Kha thu ah misi i hi a, kha thu ah mihing i suak theih nadingin Honpa i kisam hi. 21na, um. Um i cih pen bang hi mawk hiam cih leh, um i cih ciangin Pasian thugente man hi cihna ahi hi. 22na, upna i cih in Pasian hong piak letsong lakna le sanna ahi hi. Upna i cih in Pasian hong piak letsong lakna le sanna ahi hi. 23, piakkhong. Piakkhong i cih ciangin man nei lo cihna ahi hi. 29, mawhna thaman sihna i cih in leiba khat hi a, piak loin suahtak nading lampi om lo hi. Leiba hi mawk in loh loh phamawh, piak loh phamawh, tua lo in ah suahtak nading lampi om lo hi. 25, Pasian lungkimsak gamtatna pen nisim ama deihna lampi zuih ding, khensat ni loh ding kisam hi. Nisim in ah i nuntakna lampi nih ta om in ah, tua lampi nih sung panin ah Pasian deihna lampi zuih ding i khensat zel ding. Veilam maw, taklam maw ci-a nisim ah i khensat zel ding kisam hi. Tua in ah Pasian lungkimsak gamtatna hi. 26, thungetna cih kammal pen ngetna bek hi loin Pasian tawh kihona zong ahi hi. Thungetna i cih pen ngetna bek hi loin ah Pasian tawh kihona zong hi. 27na, mawhna pulakna i cih pen Pasian deih bangin i gamtat khak lohnate maisak ding ngetna ahi hi. Mawhna pulak, i mawhna pulak cih ciangin ah Pasian deih bangin ah i gamtat khak lohnate maisak ding ngetna, pulak mawkmawk hi loin ah hong maisak ding ngetna hi ci. 28na, deihngetna, deihsak thungetna ci zong, deihngetna i cih in ah ei a ding bek hi loin ah ei a ding le midangte a ding zong ngetna ahi hi. 29na ah lungdam koh i cih ciangin, lungdam kohna cih bulletin tung mah thulu om zel. Lungdam kohna i cih in ah Pasian hong piaksate, hong piaksa thuphate hangin lungdamna i kohna ahi hi. Pasian hong piaksa thuphate hang lungdamna i kohna ahi hi. 30na, teci panna, Kawlpau in ah tetikhan. Teci panna i cih in lungdam koh thugenna le phatna lasakna zong ahi hi ci. 30na, pawlpi. Lai Siangtho sunga pawlpi cih kammal pen Khazih pumpi mahmah zong pawlpi cihna hi in ah, bek tham lo in ah a munmun a phualphual a om thu um mite cihna ahi hi. 32na, lutang. Lai Siangtho sungah lutang i cih ciangin ah pumpi in lutang sawl bangin gamta ding cihna ahi hi. 33na, Khazih hong pai kik ciangin amah tawh mangkhawm, ukna aana neikhawm pan ding ihi hi. Tu-in ah hi nai lo, Khazih hong pai kik ciangin ah Jesu tawh mangkhawm, Jesu tawh ukna aana a neikhawm pan dingte i hi hi ci. 34na Zechariah, Zechariah i cih Tuiphumpa Johan i a pa hi in ah, Zechariah in ah Pasian thu mangin om paisuak hi. Pasian thu mangin om paisuak hi. 35, a muibun zaw Pasian thugenna i cih pen mihonpi tunga thugenna sangin ah mi khat tunga genpihna in ah muibun zaw thei hi, mui genpihna hi zaw thei hi ci. 36na, kha thu lamah khanna, kha thu lamah khang toto ding a lunggulh tak hi, a lunggulh ciat hi a, Pasian in zong lamen, kha thu ah khanna i cih in ah i kampauna, i gamtatna le i nuntak ziate tawh Pasian lungkimsakna ahi hi. 37na, mawhna, mawhna pan kisik i cih in ah i mawhnate hangin dah, i mawhnate phawk kik dah in ah thumanin gamtatna ahi hi. 38, kisik, mawhna pan kisik ci ahi zongin ah, kisik i cih in ah mawhna tai, a taisan nuam zah dongin mawhna a hoih lohna muhna ahi hi. Mawhna pen hoih lo a muhna in ah kisikna hi. 39, kisik cih ciangin ah a man lo panin a man lamah kiheina, kisik cih in ah nidang a dan ah ahi lai le bel, kisik takpi hi diam cih dan hi tuak hi. Kisik, kisik cih i cih ciangin ah a man lo panin a man lamah kiheina, kikhelna ahi hi. 40na le tawpna, upna tawh ama tapa i san matengin Pasian pen eite pa hi thei lo hi. Upna tawh ama tapa i san matengin Pasian pen eite pa hi thei lo hi. I nai cing ta ahih manin ah i khutte lamto in ah, siate in ah hong kaikhopsak lai un ah, tua khit ciang, tawmcik khat worship te in ah minute 3 khawng ngak lai un ah, tua ciang i maban in ah zomto suak ni maw, lungdam ei. Cawhni a tawm lut pak ning in ah, na khut uh na lam uh maw, laidal na pia un ah, media te in ah hih i pangkang hong ve uh maw, khualum pian in ah. Tua tak ciang mai kal ah Siamah Hau hong pai in ah, Sunday school camp nei ding i hih manin ah, tua sungah nupi papi ahi thei bangbang i tanote a ding in ah, sun in ah maw, Sani ni le Nipi ni sun in ah, ya room khat ah tukhawm in ah thungetsak ding a kipia, a kipiakhia nuam peuhmah in ah, ya siamahte kiang na na zasak leu cin maw. Tua kilunggulh mahmah hi ci-in ah nute pate huhna kingen hi. Matza khawng val kha le hoih lo ding ciang mansak mai diam. Mun khat a lai ua ding a mi khat in mat tul ngah ci dah kawm thei na. Kualat khawm sam lo ciang na na lungkim vo, na na lungkim vo, na na lam vo. America om ta i ciangin American dan a hoihte zuih sawm ni maw? Ballpen zong ya tangka mukhiatna na piaksak kik bo. Hai le, i vekpi in dingto ni maw, i vekpi in dingto ni na, worship team te khutbetna tawh muak zia ni. Halleluiah, halleluiah. Nuam ei, nuam ei. Halleluiah. Pai dih vo leh i vekin a worship khawm ni leh. Amen. Tuni in ah matza ngah kim dingin ah Topa in a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. I Pasian pen citak hi, thuman hi. Amah i muan ngamzah amah in hong pia hi. Halleluiah. Tuni in ah khat khit khat a kidong hi leng mat bangzah ka ngah ta maw i ci kha ding a, ahi zongin ah Topa in hong lamen hi. Matza ngah dingin hong lamen ngiat hi. Halleluiah. Topa hoihna pulak khawm ziahziah ni. Tuni tan ciang dong Topa in cidamna hong pia in, thahatna hong pia in, ama min phatna thei, ama min phat thei kik ding hun pha khat hong ngahsak Topa min phat khawm ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah ci-in ah thum vei khat vei pulak masa ni. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Amen. Topa hoih hi, kei le ka innkuanpihte tungah. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, kei le ka innkuanpihte tungah. Topa hoih hi, kei le ka innkuanpihte tungah. Topa hoih hi, kei le ka innkuanpihte tungah. Amen. Amen. Topa hoih hi, nasepna, sangkahna, inn omna, khualzin gamvakna, Topa hoihna pulak khawm ni. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ka nasepna. Topa hoih hi ka nasepna. Topa hoih hi ka nasepna. Amen. Topa hoih hi Columbus, ZCC Columbus pawlpi sungah. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ZCC Columbus pawlpi sungah. Topa hoih hi ZCC Columbus pawlpi sungah. Topa hoih hi ZCC Columbus pawlpi sungah. Amen. Topa hoih hi online pan kikhawmte tungah. Khat, nih, thum. Topa hoih hi online pan kikhawmte tungah. Topa hoih hi online pan kikhawmte tungah. Topa hoih hi online pan kikhawmte tungah. Amen. Halleluiah. Eite bukna Jesu suangpi hi. Topa min phat khawm ni maw. A sia namkim a dinpih hi. zo ta. Man tawh kileisa mi khat ka hi ta. Hopihna pawi sungah kei hong kisam ding. Nang na ut ciang tu-in pawipi sungah ka khamuang ta, ka khamuang ta, ka lungmuang ta. Kalvari a si Jesu sisan hangin lengthe bangin ka khuang ding hi. Kuamah tel zaw lo lungnopna ka nei a. Khut bengin Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Amen. Halleluiah. Tuni dang ciang dong Pasian in a nasepna maban zomzom. Tuni in ah na khempeuh a sem thei Pasian hi. Na khempeuhte tungah ukna aana nei Pasian hi. Ama hihna vangliatnate khut siangthote lamto khawm Topa pahtawi khawm lai ding hi. Na khempeuh a sem thei Pasian hi. Na khempeuh a uk zong Pasian hi. September Vanglian khut hong zat suk ciang, hong khaktan kulte kicim hi. Amen. Pasian ompihna hong kilat ciang, cih theihna le nopsakna om hi. Khut bengin Topa pahtawi khawm siasia ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa, na tungah lungdam ung. Nangma hih theihnate ka pulak uh hi. Mimal kim khat ciat ah hong tung ding ci-in ah ka pulak ngiat uh hi. Nangma ompihna sungah na khempeuhte tuisuak hi. Minthanna, vangliatna, ukzawhna khempeuh Topa nangmah kong pia uh hi. Ka zak ding uh nangma thu, nangma kammalte ka muak ngiat uh hi. Nangma Kha Siangtho in kote sungah a lamdang takin na hong sem lai ngiat ta in. Jesu min suangin thu ngen kong pia, nungta kong piak Topa Pasian aw. Amen. Khut bengin pahtawi khawm ziahziah ni Topa. Halleluiah. Shalom. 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 Shalom nopna Topa in mimal khat tekte tungah buaksuk ta hen. Tuni hun pen Bible Sunday hi-in ah, ni thupi mahmah khat siapa in hong pia kha ahih manin ah, na mel lo ka hi ve, tua sung teng. Na na ping hiam Pa Kham cin, na mah tung i ka ciang ki-um lo ka hi ve. Ang zan i zan pan kipan ka cing nuam in ah, Topan damna hong pia hi. Halleluiah. A beisa kum panin ah, tuni lian mah in ah hi lo. A beisa August Bible Sunday ni man siapan kei hun hong pia dah. Tua tun hong pia lele in ah, ka pulpit ngah kum khat dawh ciang tuni ka bei khatna hong hi in ah, kei ingin sialtak in ah lungdam huai sa in, ka hun zong sawt cih tak a sawt ing hi cih. Na omna dan panin maw, kingin sa na koih leu cin hong hi ing hi. A hiam cih leh pawlpi a zin zong tam ahi ve. Pasian nasem zong li bang om ahih manin ah, ei a dangte hun ngah ing cih zong a baih hi tuan nuam lo. Tua pen ahi mah ka pulak hi. Tua ahih manin ah tuni in hih hun thupi mahmah ngah kha ka hih manin ah naktakpi in ka lungdam a, Lai Siangtho sial sang naupangte i Lai Siangtho sial teng le la teng ka ngaihsut ciangin zong hun thupi hih i Lai Siangtho Sunday kituaksak in ta hi. Ciang tuni in siapa i laihuannate zong ka lunggulhna khat hi. A hiam cih leh kisittel ing, Pasian kammal tua pen laihuan no khat hi ei. Kha lam laihuan no khat hi ei. Tua sungah maw hoih tak a en leu cin, piangthak maw piangthak lo cih pen kitel mang ahi ve. Maw, a taktakin siapan tu ang sit ngingi ngai ve. En ngingi ken en en kai ve. Aw, kisittelna khat hi. Maw, hi in ah thupi sa ing. A hiam cih leh Lai Siangtho sungah suklutna om takteh khanlawhna kip hi, kei bang a len pawl ing. Khanlawhna a piangsak le a kipsak pen Kha Siangtho hi in ah, tua Kha Siangtho in Pasian kammal tungtawn a na sem hi cih pen ka sang hi. Halleluiah. Eite in zong i sang hi. Halleluiah. Pasian Kha Siangtho in ah a kammal no suaksak hi. Pasian Kha Siangtho in ah Pasian kammal Lai Siangtho pen ei mimal khat tek in ah a hun a hun in i lunggulhna bangin i sungah hong no suaksak in ah an bangin hong dim hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tu zingsang ka phone teng ka lai et kawm, ka phone teng ka et leh Siapi Ngin En Cin maw, Sia Ngin En Cin hong nutsiat zavat mumat ka hih manin ah tawmvei ka tawl hong dam het lo ahi ve. Amah tawh kei kizom kha mahmah in ah lai vai dah. In a kum zong tam. A dang in ah i Zo ZIV laibu bang pen aman a let lian a bawl lian. Mi khat tuni in ah lai tawh kisai, mipil mah khat Zomi sungah hong nusia tuni hi ngeltel se hi. Hale tuni in ah ka mit limlang ka mangngilh hi in ah ka sin kham in ka mit hong vak le de. Halleluiah. Topa huih si ta maw. Halleluiah, halleluiah. Teci pannate zong naktakpi in tha ngah ing. I biakinn ah hih bang dan a pianthakna ahi zongin, cinatna pan damna ahi zongin, Topa lawnkhakna teci panna ong tam ong tam nak leh ning vet leng i hun pen nai ei biakinn hi lel ingin i ut po ci kal dong mawtaw nei tek lel hi ang e. Teci pang peuhmah ngaklah ci bang nei bel lo ing ong om tak leh siapa na hun a piak nak leh hoih taka teci pangsak ing. Tu pen i pawlpi khai ngompihna a kilatna hi. Halleluiah. Halleluiah. Lai Siangtho nipi ahih manin ah tuni pen ut papoh soiseih khol lo ni ahi ve. A ngeltel khat bilbel in maw? Ut papoh a ciciak seih khol lo dan khat hi. Lai Siangtho mah kikum in ah Lai Siangtho mah pulak tung hiang. Hih nipi Sunday, Bible Sunday i cih tak ciangin ah i Kawlngam tawh i kizopna khat hong hi lingleng ahih manin ah, tu laitak Bible Society ah a nasem pen ei mi mah hi in ah, Sia Khoi Lam hi in ah, i melsitte hi in ah, amah tawh zong kei bang kilawm tam mai. Mi citak mahmah khat hi in ah, hih nasepna tungtawn in ah Lai Siangtho a nei nai lo munte ah sponsor pia Lai Siangtho tawh ahi ahi nasepna khat ahih manin, hih tuni a Lai Siangtho Sunday ni a i ngah sumte zong a paing dan, a paingte a paing dan ahih manin, tuni a na sumpite uh le tuni a i kikhopna i thaman in ah Lai Siangtho khen pawlpite a zaw deuh in a pan, i panpihna khat zong hi ci-in ah Lai Siangtho khen Bible Society te i itna i lahna le i pahtawina i khut taklam tek le awn len leng, sang lap dih thawng hi le. Amen. Topan thupha pia tek ta hen. Hih Lai Siangtho vai i sawing tak ciangin ah, a Lai Siangtho pianzia, a hunzia pek pan pian tangthu sut zong om in ah, Lai Siangtho bu tuzai tuzai a tangthu sasoi tawng te long soi seih mai ve maw. Ang kei sang a siam zaw zia siate tampi tak om in ah, ang kei tu lamang pa zo tong in ah, Pasian Lai Siangtho, Pasian kammal kimakaihsak nuntakna, Pasian kammal tungah kinga nuntakna piangthakte i hi ing, i hihna. Lai Siangtho in ah ahi zahtan i nuntakna hong lam hiam cih, a ting a buppi a zawh zong tawm maw taw, tawm eu khen ah kikum leng ko ta. Tuni i bulphung pen Pasian Lai Siangtho, Pasian kammal ngenkhia in. Halleluiah. Hong zui vo le, Lai Siangtho, Pasian kammal genkhia in. I pau zaza tampi tak om ahi ve. A tute sungah Lai Siangtho tawh a kizawi kammal i pau khak ing. A hiam cih leh tua Lai Siangtho bu pen Pasian in hu a mop kammal ahih manin ah, hih Pasian kammal tungtawnin kinga in, hih Pasian kammal tungtawnin eite kithuhilh in, hih Pasian kammal tungtawnin i pawlpi kimakai in, i innkuan makai in, khat le khat kizom leng tu sungah nuntakna hu Pasian in piaksa thu hi. Topan minthanna ngah ta hen. Lai Siangtho mu khat sial photphot dih tawng hi leh. Isaiah hong zui vo leh, hih khat hong zui vo leh. Isaiah 40 a neu 8. Lopa vul a, paak a pal hi, paak a pul hi. Ahi hangin Pasian thu kho tawntung ding hi. Ken ziang sial tawng hi, hih lai-ah. Lopate khang tu in ah puk zel, pulh zel, paakte khang in ah a hun ciang pulh zel, pulh zel. Ahi hang Pasian kammal, Pasian thu kip tawntung, kho tawntung in ah pulh ngei lo hi ci. Halleluiah. Late 119, a no, tang 105na sungah, na thu in kei lam hong lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ahi hi. Mate a lian 24, a no 35na ah, van le lei a mangthang ding hi, ka thu ahih leh a mangthang kei kei ding hi. Van le lei a mangthang ding hi, ka thu ahih leh a mangthang ngei kei ding hi. Vanpi leipi mangthang ing a, Pasian in hong it, kong it hi cih thu pen bei ngei lo hi ci. Vanpi leipi kihual mang ing a, koici ban om hi mah taleh, Pasian kammal in ah man hun nei ngei lo in ah, kip tawntung a, vantung dong a king ing, a kizang se ing, Pasian kammal hi. Tua kammal in eite tuni in ah a thak in ah hong vuk henla hong nosuak tak ta hen. Damtakin pai tawng maw. Damtakah i pai zo le kinawhna le ko kum tamte pawl i lung i lu vai lak se in maw. Halleluiah. Khatlawhna a om nangin ah, a beisa hun in ah England ngamah kum 1600 kim in ah Lai Siangtho bekbek mah tawh khatlawhna lianpi piang hi. Tua ciangin ah Lai Siangtho simna hong bei tak ciang, hong om nawn loh tak ciangin ah tu ngam le tu lei ah le i ngamah kiamna hong om zel hi. Lai Siangtho luite sungah Asa kumpipa a khan lai-in ah Israel mite le Judah mite sungah mialna lianpi tungin ah minam buppi in ah Pasian kin nawn lo-in ah, bia nawn lo-in ah, milimte, mualte, suangte, tuite, nate bia in ah kiam cihtakin kiam in ah ngal hauh cihtakin hau hi. Tua leh Asa kumpipa hong khan takteh biakinnpi a et a, a et phatphat uh leh Lai Siangtho bu, Thukam Lai Siangtho bu a kiu khatah vui kai-ah a om kimu ci song hi. Aw, amau in telpah hi te. Aw, a nungta Pasian kammal thu, Pasian thukham thu, nuntakna hong pia Pasian thu pen awlmawh lo a, vui kaisak ahih manin khatlawhna om lo mah hi ci amau kitelsa in ah tulai pan a, khangthakte Lai Siangtho hong teisa ding hong kipansa in ah tulai panin ah khatlawhna lianpi hong piang hi ci. Tua bang dan ah khatlawhna ka nei a, pianthakna ka nei a ci mite in Lai Siangtho i sim o le bel ahi lopi hi. Khatlawhna a kip nangin dong Lai Siangtho sungah i kingak kul ahi. A taktakin maw, Lai Siangtho khatlawhna hong pia se a, nuntakna hong pia hi cih pen tuni, tu pen a zungah a soi nuam pian hi hang. Tua manin ah tuni-in ah i Kawlngam in dong thu ngengen hi hang. A beisa in ah ka thungetna munah thu ka nget leh Kawlngam in khat hong suak bat ahi ve. Hong suak bat in ang kei cu kei le ki-um kei bek kei ciang mah ki-um lo. Ki-um pha lo a koi cu a ip ci leh hih Kawlngam in a pian Kawlngam ngal a deina hang a thu i nget pen sangin ah kilemna om nang, kilemna i cih sangin ah Kawl mite in ah khatlawhna lianpi piang a, kilamdanna lianpi piang a, Kawlngam in ah huzap khat a khatlawhna pian nang cih thu ngen leng cih ka lungsim suak ngei, hong suak e. Tu le nung in ah Full Gospel ah Sia David Lai in ah kamnak takpi a soi a keng ngai ngi nge kai ve. Kawlngam teng in ah makaipa in ah ken tubang tubang hi cin ken thu ngen lo hi. Amaute piangthak a Pasian tate hi a Kawlngam a kikhel nang thu ka ngen ci. O, ka lungsim kituak bilbel hi ci kai ve. Ute naute, Topa kha khat in ah khatlawhna lianpi hong piansak masiah Kawlngam bel kikhel ngei tuan lo hi nge. Topa Kha Siangtho in tua ciang a pian ing pen koici bang nilan khat tawh hong kei ing tu lamen ing hiam? A hiam cih leh Kawl mite in ah Pasian hih lai a nungta Lai Siangtho pen Pasian hih hi cih hong tel tak ciang i Kawlngam a mimal a tam penpente in ah khatlawhna lianpi Pasian muhthakna hong neih nangin ah tua ciang a sia bo i om leh a manpha hi lai ing hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua manin ah tuni-in hih Lai Siangtho in ah khatlawhna le kilemna le khantohna le pawlpi kilemna le pawlpi khantohna hong piangsak hi cih Lai Siangtho bu tungah i kingak tak ciangin i veksekin ah mimal khat tek a kip i hi ing hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Hale, tua leh i thuk kipat nangin ah tua tawh kisai-in Pasian kammal bek mah pulak a nei. Pasian kammal genkhia in. Bang hang hiam cih leh, nambat khatna, aman mawhna hong phawksak hi ci. Hih Lai Siangtho in i mawhna hong phawksak hi ci. Sawltak a lian 2 a no 14 ah Peter in ah Pentecost ni Kha Siangtho kibuak zawh tak ciangin ah Peter in ah sermon a saupi nei ahi ve. Sawtpi nei ahi ve. A lai zong sial ding bel sawt lei tawi in ah Peter in ah hih lai-ah a lian 14 pan 38 ciangah Peter in sermon a nei ziahziah ahi ve, a lamdang dan. Nidanga ngasa beng, lai hong sang a kah zong hi mel lo. Jesu nung kum sum bang a zui ziau khat in, tang Lai Siangtho sung kammal tengte pulak ziahziah, pulak ziahziah. Jonah hun lai pek a Jonah i lo. Tang Lai Siangtho, Jonah hun lai pek ziau in pek lai pek a, Kha Siangtho kibuak ing teng. Hun nungnung ni ciang le ni nungnung ni ciang na tate tungah, na pate tungah, pitekte tungah ka kha ka buak ing ci zong, pitekte in mangman ing ci zong, tu teng sem ngen to ziahziah na tu leh Topa Jesu hong pai ing teng sem po, tangthu teng sem a paina teng sem tangthu a sut in ah hun sawtpi sermon-na pia in ah, mi 3000 kikhel in mite in lau in ah lamdang sa in ah, aw, tua hi leh kote in ah bang hih ding ko hiam? Peter-te nungzuite kiang ki-ap uh hi. Tua Peter in ah a ngen thu pen bang hiam cih leh, leitung thu tatuamte zawi ka kaih lo a man. Hi la i nasepna sate hong sul ya kam sawsoi cih om lo. Kote pen, tu bang tu bang a Jesu tawh nungtate zong Jesu saltakte hong ci cia, ama za hong te ama tavuan sawsoi se lo hi. Aman Lai Siangtho thu tangthu sut to hi. Halleluiah. Peter i a pulak nop pen Lai Siangtho ahi ve. Tuni a kamsoi na ngai leu cin maw tam maw. Lai Siangtho a lui sung a teng pen phok lak to in ah soi to hi ci. Mite piangthak uh hi ci. Tuni in tu laitakin ah Pasian nasem keimah pan khem nei. I omdan pen USA kong tun ka lungsim omdan pen ai ci nge, ei le ei nuntak sawm a Lai Siangtho pan a nuntak sawm sangin mi khat i kampau ngaih cih tak ngai a tu tawh a nungta ing, tu tawh tha lak cih dan pian bang lak sawm hi ve. Ai a, khat i sermon a zak nop, a zak nop, ngai, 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 ngai. Lai Siangtho thu ngaite bek na hi kei un ci. Thu a ngaite bek hi un, a nungtate hi un ci. Tua manin ah Peter in hih lai-ah sermon-na piak tak ciang, a sermon-na sungah a dang tampi a, ama i kei tu bang kei sawltakte ing, ama degree, ama i kuaite soi lo ei man. Pasian thu soi a man. Halleluiah. Lai Siangtho thu sut citak sut to. Tua manin ah mi tuni in ah mi in 3000 pianthakna nei hi. Kha Siangtho in a tang lai a Lai Siangtho teng soi to sak a, pilna nguahna tu tawh a pulak tak ciang Pasian lungdam ahih manin khatlawhna om hi lel hi. Na ngen na pulak kheh kammal sungah Pasian thu in, tu in Pasian a lung a dam dak la, tu la mite in piangthak. Pasian thu i soi tak ciang mite in phattuamna neih nang le Jesu mite in a muh thak nang ahih nak le tu pen sermon kicing hi. Kei kicinna, kei hatna, kei pilna, kei hoihna teng le i pawlpi hatna teng sosoi nang Pasian pulpit bawl, bawl hi lo ve. Tu i ngah i Pasian nasemte zong hi lo ve. Tua ni hi USA ngam sawh tu laitak pawlpi kidem e. Pawlpi kidem. Pasian kammal a nungta in ah mite nuntakpih ing, tu pen a thupi pen hi. Mawhna kiphawksak Pasian kammal. Peter kammal pen Lai Siangtho lui vive ve. Tute in ah mawhna kiphawksak in ah Kha Siangtho in na sem ahih manin ah mite in okay, okay, okay ci-in amau le amau kisoi in ah, kina khat in, kisittel in ah, Kha Siangtho sittel ahih manin ah Jesu pen honpa ngumpa a sang mihing 3000 pan 5000 bang tuni in ah tui kiphum hi ci. Tua man tuni in i pianthakna le i nuntakna in ah lawp ziauziauna zong hi khol lo ing in ah, tua sang Lai Siangtho tungtawn a hong khoihkhakna tungtawn a nuntakna hi ing hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Ka pulak nuam ah, i pianthakna Lai Siangtho let bulpi nih le sum bek i nei kha hiam? Tua hi. Tu lo ba mi lamtah cia mi, cia ka lawmpan tet ci pang i zang kei zong cih ta pawl ta bil hi sei lo. Nang Pasian kammal hopihna a zong Lai Siangtho na sial ciang kei mawh nei ing ci na kitelna a om hiam? Tua pen a thupi mahmah. Tu ing a Pasian in a hu hong mopsa hi Lai Siangtho. Maw, tua teng, tua teng, tua in cia ka soi pen Joel Lai Siangtho sungah Peter nak takpi a Lai Siangtho lui pen sut to deuhdeuh ahih manin ah, Kha Siangtho a lungdam ahih manin ah, tu la pianthakna lianpi, khatlawhna lianpi hong piang hi. Tuni in ah i pawlpi nong tu bang mah in ah Pasian nasemte in cia siapa ahihte dan mah in ah Lai Siangtho kisittelna nei leng maw, a khatlawhna a la lamdan nuam i sak lo hang i sungah nuntakna hong piang hi. A nihna, Lai Siangtho Pasian kammal in ah upna i bulpi in a nakpi hi ci. Roma Lai Siangtho a lian 10 a no 17 ah, tua bangin upna in thuzakna panin hong piang a, thuzakna in Pasian kammal panin a hong piang hi. Pasian kammal zakna panin upna piang ci. Tua le Pasian kammal pulak het kei leng ngupna ci hong om thei diam? Om thei dong ngai. Tua ahih manin ah i bangkua sung pan kipan i pawlpi sungah Pasian thu, lungdamna thu, ngupna thu mah soi zikin nei leng, tu pen i Lai Siangtho pen i nuntakna i a bulpi hi hi ci. Topa'n minthanna ngah ta hen. Lai Siangtho in ah upna a pianna i a zungpi, a bulpi hi Lai Siangtho in ah. A thumna ah sianthona piangsak hi ci. Korintu a lian masa, Korintu nihna a lian 7 a neu 1 ah, kong itte aw, hih kamciamte i neih khit nungsangin pumpi le kha a buaisak khempeuh panin ei le ei kisiangsakin Pasian zahtakna tawh sianthona ah bukimin om ni. Tua Pasian kammal in ah eite i sungah sianthona hong pia hi ci. Lungtang sianthona. Hih pen sia hi, hih pen pha hi, hih pen hoih hi, hih pen tuti cih khentel theihna pen Lai Siangtho sungah om hi ci. Tua danin Lai Siangtho i sim i sim leh i lungtang sungah sianthona hong piang hi ci. Tunin sumpi ka khia diam, ka khia diam? Tunin 11 ka pia, piak mah maw, man maw, man lo cih ningung te pawl i sungah hong om nawn lo hi ci. Tua Pasian nasemte it huai, it huai lo a, mizawngte hehpih huai a, hehpih huai lo a, tua ngupna ngah nai lote soi kul maw, soi kul lo cih khentat theih lohnate hong om nawn lo hi ci. Lai Siangtho na sim leh ngupkhiatna soi-ingna sung panin hong ful tantan hi. Lai Siangtho na sim tawntung leh mite hehpih huaisakna hong suak hi. Lai Siangtho na sim leh Pasian nasemte itna hong luang hi. Tua ban Pasian nasemte Lai Siangtho bulphuh ma i nuntak leh i sung pan a dang i soi sangin ah mite ngupkhiatna ngah nang, mite in mawhna sung pan a suahtak nang, mite in vantung a tun nang, tu bek mah i lungtang hong luang hi. Tute in ah bang soi hiam cih leh Pasian kammal sung pan ah hong piang ahi hi. Tua manin ah hih lai-ah Pasian hong itna thu tampi sei khin ta i hih manin tuate khempeuh in ah eite sianthona, lungtang sianthona hong guan hi ci. Huate it ding maw, it lo ding cih hongte lung a ngaih kul lo hi. Lai Siangtho in bang ci? Lai Siangtho in na ngalte na it in ci. Tua manin Lai Siangtho in i simsim nak leh huate it huai a, huate tua tungin ah bangmah hih kei va ci bang a suk le dehte hong om nawn lo. Lai Siangtho sisim lecin maw, a beisa na ngaih ngil lo tawh ngaih sei, ngaih leh seihna hong piang mimiau sei ei. Bang hang cih leh Pasian Lai Siangtho, Pasian i hong mopsa hi. Itna a deihte in Lai Siangtho sial un. Na deih loh, na ut loh pipi in ah na sungah itna hong piang a, a beisa ut a, tuate innkuan, tuate deuh na cicihte hong zong itna hong luang daldal le ding, hong luang le ding ei. Today Lai Siangtho kimakaisak lo i ciang a, i ngaih loh pawl, i ngaih deuh pawl khen sum bang suah sei bang maw? Pasian kha in hong makai lo. Mansa ni bole. A man le man lo cia laihuanna om hi tuan lo in maw? Eima khentatna. Tua manin ah hih lah Pasian kammal in eite hong siangsak hi ci. Kei pen kua ka hiam hong siangsak hi. Kei pen Pasian ta ing tete ci bang khin pa, hih ci bang a om ing a, ka omna mun koi lai hiam ci a kitelsak a Pasian kammal hi. Tu Pasian kammal pen Kha Siangtho in hong zot tak a, hong hih tak cia Pasian kha in hih Lai Siangtho mah hong pulaksak ni. Kei pen kua ka hiam? Maw, kei kua ka hiam? I lungtang tu a siang lona, kei naina sem ka hiam? Kei a ing a ki-ap ka hiam? Kei kua ka hiam? Kei mun phiat ma ki-ap tenah, kei mun phiat ing, kei piada ki-ap ka leh, piada sungah lungkim mahmah lel ding ai. Piada khat cinah upate vaihawm hong i tuh toto le bang lem nawn lo maw? Buai em em na om nuam mai tu. Tedim ah AG pawlpi ah piada sawtpi e lo, upa sawtpi a sem khat meltheihte khat om ai ve. Tute a tawpnate u pawlpi siaten hehpih huai sa inah piada nguan sasum sang aite piada sem o cin upat a khawl ciang piada sem. Piada khat in pen pawlpi vai pen tel pia tel aite maw? Upate hat lohna, siate nginna lohna tel a tel mahmah e. I pawlpi zaw piada teng lungkim lo lauhuai pen ing ai. Tule mah a lupna pana mun khat lum kiukiau in amah a palm tengah biazi biakinn a nuai khan inah upa teng meeting khan om inah amah a nung deuh a lum hi ciat inah upa teng in meeting ba bawlin thu hong kinial si. Amah a lupna pan huh phei zel ci hi ve. Tua na thukhen bel tua hun laitaka ko hun lai a tute hi ci huh phei zel ci hi ve. Lawmten lawmpa dik kei se cinah pawlkhat ten a tua na ci uh le tu upapi khat pen piada hon koih dah ve uh a ci pawlkhat om hi ve. Ka cihna piadate in piada i hihna tel sinsen ing. Ahi na, Sunday school siamahte in Sunday school siamah i hihna tel sinsen ing. Siate in siate i hihna tel sin, i kitel sinsenna tawh Khazih pawlpi a lam ing hi hang ei. Halleluiah. Kitel lo pipiang a, upa pipiang, kei upa ka sep sawt ta cia, siate dinmun aw, ka mawng sasoi lo ing. Ka siangtho tu hi. Hih pulpit pen Pasian nasemte pulpit ahi. Pasian nasemte mun. Ei upate a za, hih pawlpi nuntakna a piang ing, a nek tui dawn, sum le pai vai, bang vai, inn vai, lo vaite. Numanin Lai Siangtho en citcet leng maw, i dinmun hong siangsak ahi. I ngaihsutna hong siangsak ahi ve. Halleluiah. Tua vai tawh kisai tam soi nawn lo tawng inah. Nupite dong Lai Siangtho sesial dau cin maw. Na lawmpate uh i tungah na za tung dan hilh kul sese lo ing. Kuate buai hiam cih leh Lai Siangtho a sial tum teng lo a, a luteite lai buai hi ve. Lai Siangtho sesial leng maw, Kha Siangtho in hong nel cin. Kiletsakna hong sang a, kiniamsakna hong om ci deuh ing ahi ve. Sum om het lo le zong a lawmpate tungah, tua tung i bil ting uh ci aw ting hi lo inah. Thu ngen a khuk din leu cin, Lai Siangtho banga na ngamtat uh leh Kha Siangtho nuam hong sang a, hong huh pah lel ding hi. Tuni ei tu hi khol lo inah, sum om lo leh i lawmpate kawk phei pah. Lai Siangtho sial leng i dinmun hong kicin. Tua bangman pasalte in zong, numeite pen ka zi tah cia simmawh bawlmang, vuakmang zong hi tuan lo ahi ve. Dop mahmah a ngaih kiang hong om ahi ve. Mata, khat le khat tek mawhna kimaisak tek ing a. Lai Siangtho tungtawnin innkuan kilam ing a. Leitung upadite sanginah hih Lai Siangtho tungtawnin innkuan kilam ing a. I pawlpi zong tua bangman kilam leng Kha Siangtho lungdam zaw ing hi. Halleluiah. A ngiam tu le Pasian humopsa hi. Hih tungtawninah i pawlpi innkuan i minamte lamto ing a. Halleluiah. Hinah sianthona cih ciangah hek le tat bek hi lo, dinmun sianthona zong a soi hi. Lai Siangtho i sim a, i sim a, i sim a leh kei kua ka hiam cih i kitel tak leh i omna tekah, i munmun tekah hong nuam ing a, Pasian mai zong hong nuam ing a, tun khantohna lianpi piang hi. Pasian kammal Lai Siangtho inah nambat 4-na khamuanna hong pia hi ci ve. Emaw lunghimawh sulhsulh ci bang ka piangsak hiam cia a buai phulhphulh sei pian om hi ve maw? A om lo vette lah ap ci phi ve ding ahi ve. A tawm khat a lunghimawh seuhseuh, lunghimawh pian a i om le bel a khangto nam hi ta. Lai Siangtho sial le sial lo, phamawh sa nawn lo, i om mang le bel i sei nawn lo. Lai Siangtho sial ing, i lungkim lohna koi bang a cih leh i dawtingte dong ing. Hih lai-ah Johan masa a lian 5 a neu 13 ah khamuanna, ngupngah kitelna hong pia Lai Siangtho hi. Ngupngah kitelna hong pia mi hi lo hi. Khat poi crusade bawl hanga ngupngah kitel, amaute Lai Siangtho sialkheh pulak kammalte tungah a kingangte hi hang. Hih lai-ah Pasian Tapa min a um note in maw, hong zui sin vua. Pasian Tapa min a um note in nuntak tawntungna na neihna uh na theih nadingun na tung uhah hihte kong ngelh zo hi. Mi khat in ah piangthak ka hiam, nuntak tawntungna nei ka hiam, nei lo ka hiam cih lungbuai a om leh Lai Siangtho sungah Johan in ken ka at khin ta hi a ci dan ahi. Hih Lai Siangtho in ah mi khat pen piangthak, piangthak lo cih pen Lai Siangtho i simna tungtawnin ah i nuntakna hong haih siang ing Lai Siangtho ahihna. Hih Lai Siangtho bek man khamuanna hong pia ahihna tuni-in a pulak hi hang. Topa'n minthanna ngah ta hen. Hehnepna hong pia hi ci. A ngana maw? Hehnepna hong pia hi ci. Hong hehnem hi ci Lai Siangtho in ah. Leitungah kihehnepna nam tampi tak i zang hi. Nungin dong siah, Suangzang ka siamah nu, kei bang pen ka it mahmah khat tuni hong kihel zo lo kha in ah. Siamah Zam pai in ah hehnem, i nawng ah, a nekpih tawh bang tawh tuni dong ciang hehnepna. I sih ciang i nute, i pate hong pai ciang i sih ciang kihehnepna. Leitungah kihehnepna tampi tak, puan a kileisak tawh bang tawh bang tawh kihehnepna tampi tak om hi. Ka sangkah lai-in ah ka pu, ka pianna pu hong si in ah, ka lawmte khat in san pan ah, ka pu bo pa mah misa haha meng ci-in tu tong sem ahi ve. A tu tawh la i kah la khawl thei tuan sam lo maw. Yang tanglai nute pate kihenepna cin, kisiatvahna cin, zubel hong tawi inah, niangci hong kitawi inah, za hong kipuak inah, nupite tuibuk hong kipia inah, ai ci kong vehna, kong hehnepna, kong siatvahna kici inah vante nate kitawi hi. A zang inah piangthaksa i zongin, piangthak nai lote i zongin i tel ing inah Pasian ngam sungah, Pasian huang sungah kihehnepna cingtak pen tua nate tungah kip zo tuan lo hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah Thessaloni masa a lian 4 a neu 18 ah, tu ahih ciangin hih thute tawh khat le khat na kihehnem un. Tua Lai Siangtho in tuangte. Tua leh hih thute cih bang hiam, tua a nunglam tawm paipak leng. Tua ahih ciangin Khazih sungah a sisa mite hong tho masa ding hi. Laktohna maw, rapture hong soi hi. Tua khit ciangin a nungta lai eite amaute tawh huih lakah Topa dawn dingin mei tungah hong kilato ding hi. Tua ciangin Topa tawh eite i omkhawm tawntung ding hi. Tua ahih ciangin hih thute a cih tua kong sialte hi. Hih thute tawh note khat le khat na kihehnem un. Leitung ahih manin kahna, dahna, mite bawlsiatna, dona, sihna ahi zongin, sihna lamdang ahi zongin leitungah bei thei lo hi. Paul hun, amah hun lai pek pan. A en ute naute aw, hehnepna man taktak ahih leh Jesu Khazih ni khat ni ciangin ah van kim lai hong pai ing a, laktohna hong om ing a, rapture hong tung ing a. Tu lai-ah eite sangin tua a si masate paito masa ing a, eite in ah tua zawh ciangin amaute tawh a mangkhawm ingin i pai ing hi. Hih thute tawh na kihehnem un ci. Tua man kihehnepna man tak pen hih leitungah tu laitakin buaina tampi tak om. I nu tawh i kikhenna, i pa tawh i kikhenna, i unau tawh, i zi tawh, i ta tawh, leitung pen kitapzanna mun. Tuate kawmah eite om ahih manin ah Paul in ah ai ci, hih thute tawh na kihehnem un. Leitung nate tawh kihehnep pen ting zo lo manin Pasian kammal mah tawh na kihehnem un a ci dan ahi ve. Ni khat nite eite leitung a luah teng hi lo hi hang. Leitung pen eite luang a Pasian koih hi lo in ah, dawimangpa in a bawl hi in ah, tuate kawmah ei om kha in ah, Khazih meivak tawh tuni eite a vak kiukiute hi hang. Leitung a luangpa pen eite hi lo, leitung hong luah nuam beek lo hi hang. Eite luah ing a, hong bawlsak Pa Pasian hong bawlsak, amah vantung ngam thu in ah eite sungah hong teng a, saici bang hong ten tak ciangin ah, tuate tawh kihehnem zaw un. Tua Jesu pen ni khat ni ciangin hong pai kik ding a, hih lai-ah a it a tate hong la to ding a, van kim lai hong la ing in ah, tu tak ciangin ah vantungah eite mo Pasian tuuno mo pawi tak i om ing a, i kihel ing a, a tawntungin i mangkhawm ing a, tu thute tawh na kihehnem. Leitung a luah ingte hi hang, eite a thokik ingte hi hang a cih bangin, ute naute, tu laitakin ah lunglenna, khuangaihna tampi, nguallelhna tampi i nei zongin, ni khat ni ciang eite pen hih leitung sazian tawh a kipsuakte hi loin, hong pai lai kumpi ngam in ah eite hong dawnin tua thu tawh eite a kihehnem ingte cih Lai Siangtho in hong paipih nop hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Manda dawn hang ei. A thu lukna ah thuman thutak hi ci. Sawltak a lian 17 a no 10 ah, Thessalonika mite sangin Berea khua mite in a nampi tat zaw uh hi. A hangin lawptakin thupuak thu ngai uh a, Paul thungente a man a hiam ci-in nisimin Lai Siangtho a encian uh hi ci. Hih lai-ah thuman thutak Lai Siangtho, thuman thutak Lai Siangtho koih ing hi hang. Maw taw, tu laitakin ah leitungah upadi tampi tak om. USA nong upadi tuatuam nei hang. A na nam a na phuaisin a tuatuam nei hang. Koi man pen ci i kitelna, i kitehna in Lai Siangtho hisak hi hang a ci ahi ve. Kitenna vai-ah, nu le pa vai-ah, innsung kimakaihna vai-ah, vai tuatuamte sempuak Lai Siangtho pen thuman thutakin na zang un i za ding ahi ve. Tu-in ah hong pai hi. Thuman thutak hong lak hi ci. Hih lai-ah Thessalonika mi pawlpite om in ah, tuate sangin ah Berea pawlpite nampi zaw hi ci. A hiam cih leh Paul i thungen vantung thu, Lai Siangtho thu, vantung thu, ngupna thu a pulak tak ciangin, amaute pen mipilte ahih manin ah Berea khua mite in ah Paul kampau Lai Siangtho pen man maw man lo ci-in amau Lai Siangtho sit tel uh hi ci. Tua sittelna amau khantohna nei hi ci. Tua hi ciangin ah Lai Siangtho sim ngiatngiat a nuntakna pen ai cia nampi lungsim hi ci. Tuni i Zomite Topan lamsang cin didiang la lam la lam lelin Lai Siangtho sial nuam nawn loin laibuai la sim nawn nuam nawn thuci om mang hi ve. Ang i la Beria khua pawlpite pen Lai Siangtho in nampi lungsim nei hi ci. A hang Lai Siangtho pen man maw man lo ci. Tua pan ahi nak le man hi le tua cih bang damta tua nungta i cia maw. Aw, tua pa hi le amah speaker in amah i pen man le tua cihte pawl hawng ei zong om baih ang ka soi nop ah Lai Siangtho sungah i nuntak tak ciangin pawlpi siate a zongin hong pai siate a zong mi khat poi na zak kammalte man maw man lo cih pen Lai Siangtho sungah en cian lecin tu-in ah na nampitna le na khantohna lianpi hong suaksak hi ci. Topan minthanna ngah ta hen. Korea pawlpi hi zahta khanna pen amau Lai Siangtho et cih takah en ci paupin sei nak takpin sei tawi na. Tule pawlpi lian khat bangah hun zang i bang pen mi a pualam pan amau nak sap lo ci. Amau siat teng i tabaw tadau mah tawh a mite vak zaw. Tua bang dana amau a tam pai zaw hi. Mi khat pawh a sap nak le zong a sap le tua nen na thungen ding bang hiam? Auh lai teng ngen khaw lai ve. Tu nei zaw hun zang kei zang i ut poh soi mai nuam bilbel lai ve. Ang amau cuangte poh khoi takan na sermon ding na auh lai ding teng pia khawl in hi lian ai ve. Tua piak a pia khawl sei lo teng zong hun zang sak khawl lo hi le kilawm ai ve. Tule hun zang a man tak ciangin ah pastor counseling pastor a tuam a om. Pasian nasem veve pastor maw man maw man lo a sittel a sittel pawlkhat om ci ve. Tu nei kisittel mel lo a biksak a hoih sak in mai. Inn tung leng a lungkim tak maw la kitel mel nawn lo. Amah hun zangin ah a khan a pai lian mihing thum hong li hong bang om ci tuten sia tuni na hun zat tua kammal na zat pen koi lai pan hiam? Koi ci dana lak se hiam, tu hun tawh kituak mah hiam, hong soi le en cin hoih tu banga sittel lai ve. Tua Pasian kammal kisittel lai cianga Pasian a lungdam hi ve. Tunin ken cia hun zang hi veng. Tua ka hun zat Lai Siangtho kong sial teng a tepteh lin liante in na om un nana in a na kikum tangtang le ciang tu ka zak le ciang ka lungdam hei hai le ling hai ve. Aw hi maw ci khat maw. Aw sia tua na hun zat nuam ei maw tawng ci le i lungkim pai hen an hi ve. Pasian kammal sittelna mun, Pasian kammal kisittelna munah i mite i itna hi a, man maw man lo i sittel ing ahi ahi ve. Tua pen inah Beria mite inah Pasian kammal sittel uh hi ci. Sittel uh hi ci. Thuman thutak deih uh hi ci. Tua pen Pasian kammal sungah om hi ci. Lai Siangtho sim peuhpeuh pen i pawlpi inah pan dih tawng ei. Lai Siangtho sim cia sim ing. Nasem deuh nasem hi uh ci. A zang nai bawl ing inah na nasepna uh aya sidul maw aya nei tek nei ve maw, nai tua kaling nai kaling nei tek nei maw. Ang Lai Siangtho sim ing le thunget hun ing zong suai khawm leu cin nuam ing ai ve. Nai lang peuhmah tui le inn a inn ang vak a mang ei. Bilong ting zaw lo khan um mawh lai ve maw. Ka takpi tua pen hun khat lai inah lawmte khat i a soi khat ka zak. Zangkong ah Men Fellowship ci inah papi teng kipawlkhopna minah tutenah ei pen ei pawl bel Men Fellowship bel mehbawl hi songin maw taw. Mehbawl a zang fe mehbawl hi fei ziau le ninah tu bel a sen niam lei lawm senah. Pawlpi liante Men Fellowship a zang a zang hiam cil a pianna Singapore lam pan ahi ve. Pawlpi lian mah mai panin tua bangmah company a na sem tam ahih tak cianga papite pai man nawn lo. A pai man nawn loh tak cianga Lai Siangtho siam pawlkhatte kiphuaih sinah papi kipawlna ci neisakin kimu nai lang hong kimu tuah zen tu lai-ah Lai Siangtho sinpih inah ngupna thu soipih ahi ve. Tu hi ngai ve. Biakinn hong pai man lote kaihkhopna dan amau tuat ahi ve. Tu le tu lai-ah kua ka lawmte khat hi vaw. Pasian nasem ka pai inah Zangkong ah koi lai hiam ah hotel khat a om inah ka pai leh amau pen ni khat nipi khat a vei khat a neihna hi inah company paisian vive 20 30 hong tung hiathiat ngen in laibu khat tek et inah Lai Siangtho sial inah tetti pang inah kei tua tung inah tua tungsa inah Lai Siangtho septa 25 sial ing a ci tawh 10 hong te tawm bawl hi te septa a neu a lian 10 pan 15 kei ka sial hi. Cih bang bia tetti pang mang ci tute pen Pasian nasem zong hi lo. Company a nasemte amau Lai Siangtho sial cih taka sial, sim cih taka sim, sial zong sial, zong sim zong sim ka kawm. Hi inah company paisian pipi tan amau Lai Siangtho sial tangtang in tu tawh nuntakna piang amah hi cih bang amau tetti a papang ahi ve. Tua manin a ka ngaihsut ciangin ah Kei suan nang kilawm uh liangin ei Zomite i pianthak zah sawt in ah, a nang tuni dong ciang mah a mi nuai khat a nasep pen kigum tangtang lai tung hi ve. Mi nuai a nasep pian ve, company nasep. Zian lai Sia Pau pian a hun tat del a hiam ci leh, a makai lam zong lunglun a ci dih dang zong ahi mai. A makai deuh lam, a usi lam hong zong hong lungngai un, tute tawh a kizom mite in a ci tua hi ve. Tua tak cianga hih lai-ah Pasian thu man maw man lo, Lai Siangtho entel mahmah ahih manin ah, amau nasepna company ah zong Topan khatlohna lianpi piangsak in ah, lawpna lianpi piangsak in ah, khantohna lianpi piangsak hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho in ah thuman thutak hong lak ing. Hih pen man maw man lo cih pen eite i kinial sang Lai Siangtho cihna khat sungah thu ngen hi leng Pasian hong hilhna khat hong piang hi cih a soi nuam hi hang ei. A salihna ah, a tawpna ah pianthakna le suahkikna hong pia hi ci. Lai Siangtho hangin ah pianthakna piang hi ci. Tua lai ciang crusade kisam in ah, Sia Minthang pa i sapna loin, tupa loin bel khat lawhna piang zo no ci hong vive. Tu pen a simsam ah a kikiam hi hang. Mi tungah a kingai ta hi hang. A simsam, tu pen pawlpi Tuiphum area a kuakua a kipiang saksak ten ah tu bang piana nei ta hi. Pawlpi khat sungah, ngam khat sungah ni khat hong nih hong bek Pasian kammal a soi sei bang koih in ah, tute aw vive ngai nuam khin hi. Tu pen i luan dan in pianthakna taktak i cih pen Lai Siangtho tungtawna pianthakna a neite kip lingleng hi. Tua manin Lai Siangtho pen ka pianthakna, Lai Siangtho Pasian hong hopihna hi cih na let kinken, Lai Siangtho pen sim kinken in na lupsial, na khatlawhsial sim zel le cin tun tha tampi hong piang hi. Kei bel ka pianthakna, ken ci kai ding, ken ci ting bang ka pianthakna pen Efet a lian 2 a no 8 lam 9, 72 kum Thalmual Youth Leadership Tuiphum sungah ka om lai hi. Khangno makai kei pai. Tua la siate tun om lo tam mahmah ta. Hi in ah tu hung pan ah tua kammal tawh a piangthak hi. Tua mah pen zaknop sa pen hi. Tua man ka nuntakna thang dim pen ahi ve. Halleluiah. Tua pen ute naute, na pianthakna kammal Lai Siangtho om hiam? Kisintel dih tawng. Om mel lo kha, papai level sawt ciang deihna hong tung sei ngei ve. Bang hang hiam na cih uh leh, note in a kisia thei khaici hi lo. Na pianthakna pen Pasian kammal pan a na lak, na ngah ahih nak leh tua saici Pasian kammal pen kisia thei lo hi ci. A kip tawntung Pasian thu tawh a suakthakte na hi uh hi. Tua bang a pianthakna Lai Siangtho sungah i lak i sisial tak ciang, tun nuntakna hong pianthak ciang, tua Lai Siangtho pen a kisia thei lo, a kisia thei lo saici hi ci. A mun khat pan a i thangah pak hong tawh saici la i hih leh tuate kisia thei hi. A Lai Siangtho tungtawn na pianthakna le na nuntakna na kilumdopna a zot in Pasian nasemte i hong sapna Lai Siangtho pawlkhat i neih kul ahi ve. Tu teltal. Tu lua leitung pen haksa lei. Aw, kumpi na pu sem deng hiam ci hun mah men. Kei bang tua bang ka ci hun om liang. Ang hong samte hong sapna pen tel sinsen ka hih mana a ki-om ahi. Tua man hih lai-ah Pasian saici, Pasian kammal saici pen i sungah sia thei nawn lo saici tawh kibukta i hih manin Pasian thu tawh a suakthakte na hi uh hi, a ci ahi ve. Tua manin ah i nuntakna, i suahthakna, i nuntakna, i kilamna pen Pasian kammal pan ahi ing. Topa'n mimal khat tek thupha hong pia tek ta hen. Hih lai-ah a tawpna tua tawh kisai in ah Lai Siangtho in ah ngupkhiatna hong pia hi. Lai Siangtho pen i tetteh lel ding hi lo hi. Sunday school ah zong Lai Siangtho tungtawn ngupkhiatna i pulak kul ding hi. Tua pen tate i pianthakna mah zong na hi hi. Khazih upna, Khazih na upna tungtawnin hotkhiatna na ngah nadingin, Jesu Khazih upna tungtawna hotkhiatna na ngah nadingin pilna a hong pia thei Lai Siangtho na neu tungah kipanin na theihsa thu ahi hi. Timote pen a seite a soi ciang ka piangthak hi teh teh bang a didiang, a didian hun kisoi lo hi ci. Ang hih Lai Siangtho ai cia Paul un ah na no tunga na nute na pite hong hilhna kammal tungtawnin, tua Khazih na upna tungtawnin Pasian kammal in ah na neu tunga kipanin nang pen hotkhiatna hong pia khin do cih a khit na theihsa hi ci hi o lele. Tua manin maw Lai Siangtho sim inn sungah i hong i pawl sesial sia leng tu tungtawnin pianthakna, tua pianthakna pen ei sep a ei hih hi lo manin hong pia pan hong pia hi lele manin i nuntakna sungah hong nungtang a, hong kipholak ing a, Kha Siangtho nasepnate hong kipholak ing a, Pasian thu hong lunggulhsak ing hi. A piangthak taktakten maw Lai Siangtho hong sim nuam ing hi. Piangthak taktakten Pasian kammal hong it ing hi. Piangthak taktakten Lai Siangtho bu a kizuak nak lei hamtang hi. Kei bang lei den hi, tun Zolai bek nam nga bang nei. Piangthak taktakten maw Pasian kammal, Pasian thu tawh a kibawl laibute lei nuam hamtang hi. Tua manin tuni-in i pulak nop pen a hiam cih leh, Pasian kammal mah pulak ni hang. Halleluiah. Pasian kammal mah pulak leng nuam. Zia pan Pasian kammal pulak leng mi a tuamtuam tengah Kha Siangtho in an na nguan sei hi. Zia pan itna thu i pulak pen cina khat ingin Kha Siangtho lungdam ahih manin ah damna zong piang sei hi. Zia pan itna, Pasian itna thu mah, Lai Siangtho thu mah i pulak tang taktak ciangin i tel loh kalin i kawmam mite pawl, leibate a kimaisak, leibate a loh zo mi pawlkhat te ting pabang nei. Tua manin ah Pasian kammal pulak ni hang. Pasian kammal i pulpit panin ah tu mah tatsat loin soi tangtang tawng. Mimal khat tekin zong Pasian kammal hong kisoite man ngawng man lo ci-in ah sittelin i nuntakna kilamdang sak ni hang. Topan minthanna ngah ta hen. Lungdam ei. Tua ciang i sak tawng in ah Pasian in a thu tawh a humopsa a kammal a sim khate le a sim laite le a simsa mite tungah a zah tampi a hoihna tawh hong tuam ta hen. La i din lamin ah la i sa ing a, tu zawh ciangin ah ken thungetna le thupha piakna nei suk tung maw. I la bel tanglai la pian a zong ah tuni tawh kituaksa ka bel ka tel hi. Na thu in lam hong lak ding meivak hi. Na thu sungah nuamsa ing. Halleluiah. Na thu hi, na thu sungah nuamsa ing. Na thu sungah nuamsa ing. Na thu sungah nuamsa ing. Na thu sung bek a lametna nei ing. Mitte vaksak in, lungsim khauhsak in. Na thu sungah Topa'n kei hong kai hi. Na thu in lam hong lak meivak hi. Halleluiah, ka paina lampi kong vaksak hi. A lamdangnate ka muh theih nangin na thu sungah Topa'n kei hong kai hi. Mihingte nuntakna in, mihingte nuntakna in an le tui bek hi lo hi. Pasian kammal thutak tawh nungta hi. Hih thu a theih nangin manna tawh vak hi. Sehnel gamah Topa in thu hilh hi. Na thu in lam hong lak meivak hi. Halleluiah, ka paina lampi kong vaksak hi. A lamdangnate ka muh theih nangin na thu sungah Topa'n kei hong kai hi. Topa muang, Topa a muang khempeuhte, Topa a muang khempeuhte, zan a ihmut kalin hong cing ding hi. Na kal lawh ciang zong hong ompih ding hi. Na gamtat zia ding zong hong hilh ding hi. Na thu in lam hong lak meivak hi. Halleluiah, ka paina lampi theihsa in ah ni khatin Lai Siangtho tang khat a simte in na lungtang sung uah tang khat hiam, tang nih hiam khanto nuam ing a, Pasian lamlahna deih lai ing. Ka Lai Siangtho sim pen tawm khat khan lai nuam ing. Kei le kei ka kisittelna ing a, mite sitna hi loin kei le kei khantohna khan ka nekna, ka Lai Siangtho sim tawm khan nuam ing na cih leh ki-ap inla, khut lamto inla, ki-ap lecin maw, pulpit mah pai kul lo. Topa Kha Siangtho in hong ompih ing a, thang dim ing a, hih Pasian kammal tungtawnin na nuntakna, i nuntakna hong lamsang hi. I pawlpi zong mailamah hih Lai Siangtho thu tawh a nungta ngiatngiat dingin hong makaite makaihna nuaicah i om theih nangin kei kua ka hiam cih a kitel sei sinsen ingin mimal khat tek Topa tungah ki-ap in ah lungdamna ko dih. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Kha Siangtho na kammal, na kammal in na kammal in na kammal in Kote lungtang sungah Topa hong kilo ngiat ta. Kha Siangtho aw, nangma kammalte a thu ngen ding le nangma kammal bangin a nungta dingin a na tate khatvei, aw, nangma ka nasem Topa, na nong gelhsak na tua lungdam thu kong ko. Topa, mimal kim Topa, nangma nong ngahsak. Vanglian Pa aw, na lamdangte ka muh theih nang ahi zongin, thuman thutakte ka tel nang ahi zongin, nang mahmah kong tel mahmah nang ahi zongin, Jesu hotkhiatna le Kha Siangtho makaihna ka ngah taktak theih nang ahi zongin, nong makaihna, nong lamlahna Lai Siangtho bengmah tawh a nungta thu-um pawlpi mite hong suaksak inla, hong makai inla, khat le khatte thu kizui-in, khat le khatte thu kimangin, ka pulak uh le ka thu i kihilh kammalte zong nangma kammal hi ve hi henla, nangman na pawlpi hong lampha inla, Zomite in ah Pasian thu nungta man taktak hong muhna mun pawlpi, mun phualpi hong suaksak ta in. Hong kikhawm mimal khat tekte tungah na kammal hangah vangliatna, hong kikhawm mimal khat tekte tungah na kammal hangah lungnopna, na kammal hangah tawldamna, na kammal hangah mawh kipulak theihna, na kammal hangah damna thupha hong na pai mimal khat tekte tungah na liamma damna thupha na kammal hi. Hong pai mimal khat tekte tungah damna thupha tung ta hen. Bangkua nuam lote tungah bangkua ki-itna kidemna piang ta hen. Ei, nasepna munah kitel mel lo piang mun nang ka piang hi hiam cia a lungngai mite tungah na kammal tungtawnin hopihna a thakin piangsak ta in. Ei, nangmah nasem mite tungah kitel sinsenna tawh nangmah sapna a ngah mite in na kammal mah hang sinsen a, ei, hangsan tak mah hong pulak theih nangin na Kha Siangtho temta bangin, tem bangin, aw, mei bangin hong lutsak inla, kote damna, kote thahatna, kote ka pawlpi sungah khanlawhna hong hisak ta in. Tuni-a hong paikhawm mimal khat tekte tungah i Pa Pasian kiang pan hong pai a bei thei lo hong hehpihna, Topa Jesu Khazih tungtawn a i ngah ngupkhiat hehpihna thupha zongin,